Hello, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua tus na, tam sim no yog kuv yuav coj nej mus xauj cov txiv zaub kab uas nyob rau tom no. Phooj ywg txhua tus na, thiab kuv coj nej mus xauj rau cov hav liaj uas nyob rau tom no na cov phooj ywg na. Nws kuj zoo nkauj kawg li thiab tab sis mas kuv tsis pom qab xyov yuav hais li cas qhia rau nej sawv daws txhua tus tau paub li na. Ces yog li ntawd kuv yuav coj nej mus xauj kiag tam sim no na, nej txhob ua lub siab deb thiab, ok. Na, ok. Nej puas tau hnov? Ok, ok. Ces ua li no na, ua ntej no no ces kuv yuav coj peb mus xauj cov pob kws thiab cov paj kuv hais no ces kom nej sawv daws nug meej meej hais tias kuv muaj ib cov YouTube qhib nyiaj na. Leej twg xav yuav kuv cov YouTube twb qhib nyiaj huv tib si, nej tsis raug ua no ces nej kav tsij hu nrawm nroos rau kuv tus xov tooj 02477147777 los sis kuv tus Facebook hu hais tias Nyaj Bawb Kuaj no no ces kuv yuav teb rau nej. Nej xav tau li cas no ces kav tsij hu nrawm nroos tuaj, txhob ua lub siab deb thiab no ib tsoom me phooj ywg sawv daws txhua tus. Ok, kuv coj nej mus xauj na. Ib tsoom me phooj ywg na, nej pom no na, no mas yog ib cov txiv zaub kab uas nws ok kawg li na. Tab tom yuav txi txiv, cov txiv no txi tuaj mas liab plooj zoo nkauj kawg li no ib tsoom me phooj ywg na. Kuv thaij li no rau nej xauj, cov no mas nws kuj tsis ntev thiab xwb mas nws twb kuj yuav liab plooj lawm thiab os ib tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua tus. Nej pom hauv no na, nws haib tshaj plaws li os, nws tsis pom qab yuav hais qaib hais npua li cas na. Kuv coj nej mus xauj ntau me ntsis rau ntawm no thiab. Ok, no na. Nej xauj na, ib ntoo ntoo ntau tshaj plaws na. Nws ntau tshaj plaws los li no na. Ok, tsis pom qab yuav hais li cas. Muaj tej lub pem no nws twb muaj ntsis daj lawm na, lub no mas nws daj tuaj mas nws ntxim qab tshaj plaws li os. Ok, ok, ntawm no ces kuv coj nej mus xauj pob kws nram no thiab na. Nej xauj no peb cov pob kws na, kuv nyob saum uas theem ob lub tsev, kuv coj nej xauj mus rau peb cov pob kws na. Tag nrho cov pob kws no mus rau tim cov liaj no ces puav leej yog peb li huv si na cov phooj ywg sawv daws txhua tus. Ok, no hais tiag tiag tsis yog los hais dag ua dog dig ib tsoom me phooj ywg sawv daws txhua tus na, nej xauj seb mas yeej lom zem tshaj plaws li qhov no, nws tsis yog lam qw hawv ua dog ua dig rau nej sawv daws tau paub li na. Kom nej sawv daws tau paub hais tias nws yeej ok kawg nkaus li lawm es kuv tsuas piav los txog cov zaub hauv no kuj mos thiab ntsuab xiab xwb yeej tsis muaj leej twg noj txog li. Yog peb yog cov neeg nplua nuj zaub lawm ces peb tsis thwj noj. Ces kuv pom ib co hmab tsu quav uas lawv nyiam nyiam coj mus noj xyaw nqaij dev thiab os. Ntau heev thiab tab sis mas ok. Kuv tsuas thaij me ntsis li no rau peb sawv daws tau paub thiab tau pom hais tias, kom nej paub thiab nej pom hais tias peb cov zaub nws zoo li cas no xwb os. Tsis ces kuv twb tsis pom qab yuav hais nej li cas li thiab. Es nim no uas nyob zoo nej sawv daws txhua tus na, peb mam li ho sib ntsib dua na. Ok, nyob zoo nej sawv daws txhua tus.